Famke hett ok kien Lust. Well hett denn dor Glück vandage? Also, nee. Leute, dor is doch nix. Mann, wat is hier denn passeert? Ah, so, löppt, Bild löppt, ja. Denn köönt wi ja losleggen. Ja, moin tosamen. Ik bün de Harm un wie ji al an de Titel von mien Kanal sehn köönt, ik kaam ut Oostfreesland. Un ja, ik wull jo op dissen Kanal mal even wiesen, wo Virtual Farming funktioneert. Dat nenn ik jetzt mal so. Un man hett mi hier op en Hoff verfrachtet. De heff ik fröher al spöölt, in 2015, dat is de Mick Map in Celle. Dor hett man mi hen torügge verfrachtet, wiel ik op anner Koorten so veel Schiete baut heff. Un Oplagen sünd hier, ik mutt absolut bi 0 Euro anfangen, wie ji baven sehn köönt. Ik heff kien Geld. Oplage is ok, ik krieg von de Bank kien Cent. Nix krieg ik. Ik bün güstern eerst mal op disse Koort ween, heff mi dat ankeken. Un also hier is nich veel. Dat is ok all weer en beten verännert as in de 15er. De Koort gaff 't ok woll in 17er, aver de is so von en Modder ut England is de, verännert worrn un de mit de Hüser un so, de de harr, dat hett mi nich gefallen. So heff ik de in 17 gor nich spöölt. Aver nu hett Opa Charlie mi vertellt, dat de jetzt ok in 19 gifft. Un dor heff ik mi de mal ankeken un heff de för goot befunnen. Un as man mi versetten wull, heff ik seggt, denn gah ik hier weer hen. Ja, wat fröher nich weer, also jetzt is hier en Kohstall henkamen. Ja, hier is jetzt en Kohstall. Ok mit Utloop. Wies ik jo ok mal in. Hier is so'n Utloop. Dor achtern is de. Dat is all nee kamen, ok all verännert. Un fröher was hier achtern ja, dor wo ik spawnt bün, oder wo dat ok steiht, achtern. Dor was ja fröher de Swienstall un so'ne Silage. Dat is allens weg. Ik heff hier ok bloots poor Schüren. Aver in'n Moment, wie geseggt, ik heff ja nix. Is dat ok schietegal. Ja, ik mutt denn nu annern Buren helpen. Wo ik dat maak, weet ik noch nich. Also hier is en wunnerboren Stall. Oh Gott, dat Fundament is noch weg. Oh, ik bün in Beton lopen. Ja, un en Peerdehoff gifft 't, glööv ik, ok irgendwo anners un en Swieneställe gifft 't ok, aver ok ganz woanners op de Koort. Aver dat wull ik nich. Un wenn ik noch wat Nee'es hebben will hier, denn koop ik mi dissen Slag hier dorto. Nur. Un denn plant ik dat allens dorhen. Hier weet ik al, hier kummt naher Düngesilos hen. Dat weet ik al, dat weet ik al von vörher, dat maak ik weer genau so. Irgendwann in wiete Ferne mal, wenn ik Geld hebb. Un ja, wat kann ik denn noch? Ups, ach nee, so mutt dat. Ja, ik bün en beten hektisch. Ik bün en beten zappelig in'n Moment hier noch. So. Un hier sett ik denn Schüren hen. Dor will ik mal irgendwie sehn, of ik en Gerät finn, dat ik hier Beton maken kann oder irgendwie Kies oder Slacke oder Teer. Nee, Teer nich. Teer, dat is immer so heet in'n Sommer. Ja, wie geseggt, ik mutt mal sehn, wat ik maken kann. Ik kann ja noch in de Koort wiesen, wo dat utsücht. So sücht dat ut. Jede Menge Felders. Krieg ik gor nich. Ok jede Menge Verkoopstellen. So groot Produktion gifft dat nich. Also, de mutt man sik denn sülvst hen boen un planten. Hier gifft Kleewark, Makeree, Landhandel, musst du eenmal quer över de Koort, dor is ok de Zuckerfabrik is versett worrn. Weer de Zuckerfabrik, de weer doch sonst hier bi de BGA, weer de doch sonst. Oh nee, de sünd na anner Siet hen wannert. Fröher weer BGA doch hier op dit Siet, ne? 111, dat weet ik noch. Dor heff ik mal 3 Weken Mais häckselt. Dat wull op mien annern, op mien ollen Kanaal. Hett toletzt nüms mehr ankeken. Ja, ik seh mal to, wat ik hier doon kann. Ik mutt ja irgendwie togange kamen jetzt, dat ik Geld krieg. Denn kieken wi mal bi de Missionen. Dat is Feld düngen. Kann ik nix mit anfangen. Hier, ernten. 69.000. Dat maak ik. Oh, dat word en Schietjob. Mit den ollen Dings. Ah, dat geiht nich so veel in. Ha. Ja, aver dat bringt ja an'n meesten Geld in'n Moment. Nee, Düngen, ik kann mi keen Dünger, ik heff keen Geld för Dünger, ik kann mi keen Dünger kopen. Also, wi fangt mit Feld 93 an. Geräte mutt ik mi utlehnen. Jo. So. Dat müss ja jetzt egentlich allens hier op'n Hoff stahn. Wiel 'ne Verkoopstee gifft dat hier ok nich. Ah, mööt wi denn mal sehn. So. Akzepteren. Un, nee, ik will noch eerst kieken, wo is 93 denn? 93. Hier is 94, 95, 96, 97, 113. Ik seh de 93 nich. Wo is de 93? Is de hier achtern villicht? 88, 92 is hier. 92, 91. Hier, wat, dat sünd Släge hier, wa? Dat is en Slag, ik segg di. Wo is 93? Ik söök immer noch 93. 104, 113. 93, dor achter. Oh, dat is ok so'n godet Ding. Wie kaam ik dor hen? An'n besten, ah, hier de Straat hooch un eenmal ganz bit na 't Enn rüm un denn dor hen. Ja, dat maken wi. Dor bün ik ja nu gespannt as en Flitzebogen, of mien Wark hier steiht. Dor steiht he tatsächlich. Ja, dat word mi allens na 'n Hoff hen levert, wiel de mi nich mehr troot. Ik bün mi ok bi de Landmaschinen, hett noch nich sehn laten. Aver ik düssel denn mal na 93 hen. Un wi seht uns denn weer, wenn ik dor bün. Also, bit foort. So, leve Lüüd, dor bün ik. So wie 't utsüht, is dat hier Slag 93. Oh, allens tuffels. Ik kann 't nich mit ansehn. Ja, ja, dat kann ja woll wat worden. So, ik mutt even mien Hölpheim afmelden. So. Denn heff ik jetzt al 47 Pfennig. Ja, is mi so opfallen. So. Ja, denn fang ik hier eerst mal mit Vörgewende an. Un ji köönt ja tüschenin mal inwerpen. Okay. Oh Mann, ach, kann man nich an denken. Dat kann ja wat worrn. Na, klapp. So, los geht's. Ja, ik bün hier mit miene eerste Ladung na 'n Händler ünnerwegens. Aver ik glööv, so wiet ut, ik heff nix verfohrt. Op mal stunn ik op 'n Sandweg hier. Un ik harr swören kunnt, dat hier fröher mal 'ne Straat ween is. So, Holt. Nu mutt ik mal kieken, wo mutt ik denn hen? Ik mutt ja ganz na anner Siet to den Händler hen. Hier, dor do ik seien. Un ik mutt dor hen. Kiek es, hier mutt ik rechts of. Oh mien Gott. Dor mutt ik of. Ja, dat is so mooi. Ah, ik weet, wo ik bün. Na, dat weet ik nich. Dor mutt ik jetzt anners fohren. Oh. 46 Millionen mutt ik betahlen. Oh. Ik heff doch nix. So, denn mutt hier jetzt 'ne grote Krüzung kamen. Un ik mutt överleggen. Ik glööv, ik mutt hier of. Is al en Johr her, dat ik toletzt op Transporter ween bün. Ja, wie ji seht, is jo seker opfallen, also ik do de einzelnen Delen hier jetzt nich in eens opteken. Ik will versöken, dat so as Vlog to maken. So wie reale Buren dat ok doot. Ik bün ja mal gespannt, of dat funktioneert, of dat een kieken deit, wie dat röverkummt. Ik will denn, wenn ik denn mal so op Trecker sitt un denn dröver bün, ik will dat mit Musik ünnermalen. Mal kieken, of dat geiht, of dat överhaupt wat is, ik weet dat gor nich. Ik mutt dat ok noch snieden, ik heff sünst immer de Folgen so eenmal einzeln utkloppt, instellt, ofstellt, fertig. Nu will ik dat mal irgendwie en bietjen bearbeiden, of man dat en bietjen interessanter maken kann. Ja, ik maak jetzt eerstmal Sluss. Ik will nämlich foorts nevenbi bi Spölen Fußball kieken. Un in de Halftietpause meld ik mi mal weer. Mal kieken, wo dat steiht. Frankfurt spöölt nämlich. Un dor wüllt wi doch mal sehn, of de gewinnt oder verleren doot. So, bün ik hier richtig? Ik hoop et. Tummels. Denn laden wi mal af. Oh, denn köönt ji foort mal kieken, woveel Prozent dat utmaakt. Dat is nu de eerste Ladung. Bün ik ja mal gespannt. Hallo. Ach nee, ik mutt nu achtern schalten. Ah. So. Mutt ik woll afkippen. Wo schall ik denn nu op? Oder bün ik al to wiet, wa? Wo stah ik denn jetzt? Miene Frett. Hier stunn jüst dat, man Tummels afladen kunn. Nu geiht dat nich mehr. Wat is dat för en Öl? Moment, dat is doch ok achtern üm de Eck hier. Ik bün völlig verkehrt, glööv ik. Hier steiht nu en Huus. Ne? Kann man dat doch hochfohren? Hier word Wulle verköfft. Genau. Hier kann man Saatgoot kopen. Aha. Wobei. 5 Prozent. Oh. Na ja, ik vertell jo naher villicht in dissen oder in den annern Deel noch, wie dat utkamen is. Wi seht uns. Bit bald. So, dor bün ik mal weer tüschenin. Will ja mal even wiesen, wo wiet ik al bün. Fußballspööl is vörbi. Frankriek hett 1:0 gewunnen. Köönt ji sehn, wat ik al schafft heff. Ik mutt seggen, ik heff ene Halftiet, ik heff nix doon. Hier, köönt ja mal kieken. Disse Eck heff ik al weg. Un dat Vörgewinn. Ik heff aver al veer LKW-Ladungen un heff jetzt 25 Prozent von mien Job erledigt. Un dat is nu ok al 12 Uhr 31 un ik bün üm 9 oder wat bün ik anfangen. So, jetzt hoop ik ja, dat miene Affohrerstellungen noch bleven sünd. Hoop ik mal. Bün ja jetzt mal gespannt. Ja, hett he noch drop. Sauber. Jetzt mutt ik blots oppassen, dat de mi nich in de Kore jagen deit. Na, kummt he oder kummt he nich? Nu hett de Düssel mi rammt. Ik glööv et ja nich. So, Tomke, jetzt warrst du nich blockeert. Un jetzt kumm tegen mi. Ik bün vull. Tomke. Ik fohr en beten vör. Tomke. Tomke hett de Arbeit hensmeten. Oh. Wicht. Musst du denn, mutt ik denn allens för di doon? De Tomke is afhaut. Tomke, du warrst nich blockeert. So, Tomke, aver jetzt. Tomke hett ok keen Lust. Well hett denn doch Lust vandaag? Also, nee. Leute, dor is doch nix. Hest du noch Licht anmaakt? Licht ut. Wat sall ik denn maken? Wieder na links fohren? Ja, dat mutt woll beter ween. So, jetzt fohr dor tegen. Miene Fresse. Manchmal. Ja. Nee, nee, nee. Ach, de leevt noch. Ja, so, ik meld mi weer, wenn 't üm Betahlen geiht, denn köönt ji sehn, wat ik verdeent heff oder wat ik nich verdeent heff. Un ik hoop ja nu, dat dat jetzt hier funktioneren deit. Inschalten, dat Ding kummt ok hoch, ne? Ja, hoch is. Losgeiht. Na, Gott sei Dank klappt. Ja, leve Lüüd, de Opdrag hier geiht nu an Enne daal. Ik hebb jo nu weer de tohoort, wiel ik glööv, dat jetzt dat eerste Bonusgeld gifft. Köönt ji jetzt boven an den Kontostand kieken. De minus 575, dat is Geld för 'n Helper, de ik nutzt hebb. Un ik hebb nu noch kiene Inblendung sehn, dat de Opdrag erledigt is. Aver ik meen, ik hebb bloots noch twee Bahnen op de Slag to fohren. Un ik glööv, dor kunn nu wat passeren. Ik bün ja mal gespannt. Also, ik weet, 63.000 gifft ja. So, ja. Kiek es, ik hebb et ahnt. Nu gifft Geld. Nu bün ik ja mal gespannt. Mien eerstet egenet Geld. Ik hebb vörhen nakeken. 14.000. Okay, denn maak ik den Rest jetzt noch fertig. Un wenn ik den Opdrag afsluut, meld ik mi weer. Also. Ja, mi is en Malheur passeert. Un zwar is mi de Diesel utgahn. Nu stah ik hier mit mien letzten halven LKW, de ik ofgeven wull. Aver mi sall dat egal ween. Ik bün dormit dör. Dat Feld is oferntet. Ik beende jetzt de Mission. Un boven de 14.000, de heff ik ja al dorto kregen. För Röven, de överflüssig weren, de ik ofgeven düss. Ja, denn kieken wi mal, wat dorbi rutkummt. Ik heff nämlich keen Geld, ik heff ok keen anneret Fohrtüüg, dat ik irgendwie tanken kunn. Un dor mööt wi hen. Vertragswert 69.000, Mietkosten 3.000, rückbetahlt bruuk ik nix. Nich verköffte Erträge 66.000. Okay, ofsluten dat Wark. Ja, dat warrt. Mist. Ja, denn heff ik 80.000, goot 80.000 Öcken verdeent. Dat is ja al wat. Ja, so. För dit Video maken wi jetzt Sluss. Dat, denk, dat is al överlang. Un wi seht us in'n nächsten Deel. Wat wi denn utfreten, weet ik noch nich. Ja, seker weer 'ne Mission, ne? Un, na, wacht mal, wo seh ik denn von vörn ut? So. Un ja, de Zuckungen sünd, ik bün etwas överarbeitet. Ik heff knappe 10 Stünnen an dissen Job arbeitet hier. Un ja, maakt goot. Un wo heet dat immer noch? Wat heff ik immer noch seggt? Wenn ji jo jetzt weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.